Dubai is on fire. My fucking god, this is crazy. See on hull. See on väga hull. One. See on väga suur leeg. See leeg on umbes 10 korrust juba, mõne minutiga. Nüüdseks on see leek üle 10 koruse juba. Umbes 15 korust on leek. Nüüd on juba 20 see korus. Vot sellest tuleb küll väga halb. Ei ole küll hea. 25 korrust. Täiesti lõpp. 30 korrust. See torn on väga perses. See on meist umbes 300 meetri kaugusel. 30 korust leegid. Mõne asjad kokku. Võtta see paperkott välja. Me lähme kaugemale. Sest see on haige. Siit tuleb siuke tossupilk, kui selle torniga midagi juhtub. Põhimõtteliselt on praegu 50 korust on leegid. Mosi, tule siia praegu. Põhimõtteliselt terve hotell põleb. Hola, hola, tai, habibi, tai. Lähme. Lähme, kõik lähevad kaugemale. See on ikka väga jube. See on kohutavalt suur löök. Terve hotell põleb. Umbes 50 korus selline hotell. Ei tea, mis see põleb täpselt selle hotelli küljes, aga kõik aknad ja kõik põlevad. Inimesed lähevad kõik kaugema. Siia nüüd tuleb mingid kukkavad tennis. Vähe kukkuvad mingid tükkid. Sul tunned Thank you.